Herkese merhaba. Ben Hasan. Türkçe öğrenen yabancılar için açmış olduğum Let's Speak Turkish kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda 2 haftada bir sizler için seçmiş olduğum farklı konularla alakalı podcastler hazırlıyorum. Türk kültüründen Türkiye'de yetişmiş ünlü kişilere, Türkiye'de bulunan önemli tarihi yerlerden Türk diliyle alakalı konulara, ayrıca kişisel gelişim konularından ilginizi çekebilecek teknolojik konulara kadar farklı konularda sizlere bölümler hazırlıyorum. Amacım Türkçe olarak dinlediğiniz bir konuda anlama kapasitenizi arttırmak ve kelime dağarcığınızı zenginleştirmek. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Bugün sizlere Türk atasözleri hakkında konuşmak istiyorum. Aslında daha çok hayvan isimlerinin geçtiği atasözlerinden bahsediyorum. Türk atasözleri genellikle günlük yaşamda karşılaşılan durumları, deneyimleri ve bilgeliği aktarmak için kullanılır. Hayvan isimleri Türk atasözlerinde sıkça yer alır. Çünkü hayvanların davranışlarını, özelliklerini veya yaşam tarzlarını insan davranışlarına benzeterek anlatılmak istenen mesajı güçlendirebiliriz. Ayrıca hayvan isimleri atasözlerine derinlik katar ve kolayca hatırlanabilir bir hale getirir. Ayrıca iletilen mesajın etkisini de arttırır. Hadi daha fazla vakit kaybetmeden çok eğleneceğinizi düşündüğüm bölüme başlayalım isterseniz. Bugün bölümde sizlere Türk kültüründe önemli bir yere sahip olan atlarla ilgili atasözleriyle başlamak istiyorum. Tarihsel olarak Türkler için at birçok açıdan hayati bir öneme sahiptir ve hala da öyle kabul edilir. İlk atasözümüz at sahibine göre kişner. Anlamı ise yönetilen veya buyruk altında çalışan kişi tutumunu ya da çalışmasını yöneticisinin tavrına göre ayarlar. Bu sebeple yönetilen değil, yöneten, çalışan değil, çalıştırıcı daha önemlidir. Daha kolay anlamanız için örnek bir cümlede kullanayım isterseniz. Çalışanlarına karşı nazik olmalısın. Atalarımız ne demiş? At sahibine göre kişner. Şimdi sırada atlarla alakalı bir başka atasözümüz var. Atın ölümü arpadan olsun. Anlamı bir şeye bağımlı olan, bir şeyin uzun süre yokluğunu çeken bazı kişiler sonunda o şeyin kendilerine zarar vereceğini bilirler. Ama yine de o şeyi kullanmaktan vazgeçmezler. Daha kolay anlamanız için bir örnek vereyim isterseniz. Arabayı hızlı kullanan arkadaşımı yavaş sür diye uyardım. Atın ölümü arpadan olsun dedi. Şimdi sırada Türk kültüründe ayrı bir öneme sahip olan bir başka hayvan ile alakalı atasözleri var. Türk dinleyicilerim tahmin etmiş olabilirler diye düşünüyorum. Fazla merakta bırakmayayım sizleri isterseniz. Sırada kurtlarla ilgili atasözleri var. İlk olarak kurda neden boynun kalın demişler. İşimi kendim görürüm de ondan demiş. Anlamı ise şu şekildedir. Kendi işini kendisi gören yani yapan, başkasına bırakmayan kişinin içi rahattır. Çünkü işin bütün yükü ve sorumluluğu kendisine aittir. Dolayısıyla hata da yapsa hiç üzülmez ve keyfine bakar. Kurt isminin geçtiği bir diğer atasözü ise kurt kocayınca köpeklere maskara olur. Anlamı güçlü, kuvvetli bir kurt düşünün. Normalde köpekler bu kurt ile baş edemezler. Ondan çekinirler ve korkarlar. Aynen bu örnekte olduğu gibi her bakımdan güçlü, kuvvetliyken herkesi korkutan, tedirgin eden, yıldıran kişi bu gücünü, kuvvetini kaybettikten sonra onun bunun aşağılık kimselerin eğlencesi ve oyuncağı haline gelir. Şimdi ise sırada tavuk ve horoz isminin geçtiği atasözü var. İlk olarak komşunun tavuğu komşuya kaz görünür.
Burada ise anlatılmak istenen mesaj şu şekildedir. Bilirsiniz, bazı insanlar sürekli bir kıyaslama içindedir. Bu gibi insanlar başka birinin sahip olduğu malı çok değerli görürler. Çünkü bu tip insanların nefsi doymak bilmez aslında. Başkasının elindekine özenirler hep. Hele bu insanlar birbirlerini çekemiyorlarsa birinin elindeki mal diğerine sürekli olarak rahatsız eder. İsterseniz şimdi de koyunlarla ilgili atasözlerine geçelim. İlk olarak benim de ara ara kullandığım bir atasözüyle başlamak istiyorum. Koyunun bulunmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi derler. Anlamı bazı durumlarda istenilen nitelikte şey bulunamayabilir. Onun daha düşük nitelikte olanına da razı olunur. Çünkü bulunan şey aslında bir ihtiyaca kalitesi düşük de olsa cevap verecektir. Bir örnek vermem gerekirse. Bugün piknik için koyun alamadık ama koyunun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi. Onun yerine keçi eti ve sütüyle sofrayı donatacağız. Koyunlarla ilgili bir başka atasözü ise koyun can derdinde, kasap et derdinde. Anlamı ise kötü bir duruma düşmüş, büyük zarara uğramış kimi kimseler acı içinde kıvranırken kimileri de küçük yararlarını düşünürler ve hiç umursamadan bu durumdan istifade etmeye çalışırlar. Son olarak yine çok fazla kullanılan bir başka atasözü var sırada. Her koyun kendi bacağından asılır. Anlamı ise herkes kendi suçundan sorumludur. Bölümün sonunu ise başka hayvanların isimlerinin geçtiği atasözlerine ayırmak istiyorum. İlk olarak kedilerle alakalı bir atasözünü paylaşmak istiyorum. Kedi uzanamadığı ciğere mundar der. Bu atasözü biz Türkler arasında en sık kullanılanlardan bir tanesidir. Anlamı ise kimileri çok istedikleri halde elde edemedikleri şeyi hor göstermeye kalkışırlar. Yani beğenmiyor görünürler. Böyle davranmakla asıl yapmak istedikleri şey kendi çaresizliklerinin ortaya koyduğu açığı kapatmaya çalışmaktır. Sanırım bir örnek cümle kurarsam anlamını daha iyi anlarsınız. Yarışmada birinci olamadığı için şimdi yarışmayı kötülüyor. Kedi uzanamadığı ciğere mundar dermiş. Sanırım bu örnek ile anlamını daha iyi anladınız. Sırada ise serçelerle ilgili bir atasözü var. Serçeden korkan dara ekmez. Anlamı ise tehlikeleri gözünde büyüterek işe girişmekte çekingen davranan kimse amacına ulaşamaz. Unutulmamalıdır ki her işin kendine göre zor bir yanı vardır. Amacına kavuşmak isteyen de bunları göze almalıdır. Şimdi ise yine günlük yaşamda çok sık duyacağınız bir başka atasözü var sırada. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır. Anlamı ise meslek veya alışkanlık gereği olan bir sonuçtan kaçınılmaz. Daha önce kopup ayrılmış olsa da kişi bağlı olduğu çevreye, işe veya bir alışkanlığa eninde sonunda şu ya da bu sebepten ötürü geri döner. Son olarak sizlere arılarla alakalı bir atasözünü örnek olarak vermek istiyorum. Arı bal alacak çiçeği bilir. Anlamı ise bazı kimseler, açıkgöz insanlar ve işinin uzmanı olanlar çıkar sağlayabilecekleri, kazanç elde edebilecekleri yerleri gayet iyi bilirler. Çok güzel bir bölümün daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar dinleyen tüm dinleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Şimdi merak ediyorum. Sizlerin kendi ana dillerinizde bu şekilde hayvan isimlerini kullanarak yaptığınız atasözleri var mı acaba? Eğer var ise genellikle hangi hayvan isimlerini kullanıyorsunuz? Bizim kullandığımız atasözlerine benzerlikler var mı acaba? İşte tüm bu soruların cevapları ve kendi görüşleriniz için sizleri yorumlar kısmına bekliyorum. Ayrıca eğer kanalıma abone olursanız toplam 60 civarında birbirinden farklı konuda yapmış olduğum podcastleri dinleyebilirsiniz. Ayrıca bölümün sonunda
transkripte ve önemli kelimelerin açıklamasına da ulaşabilirsiniz. Podcast'lerin hemen hemen hepsinde Türkçe altyazı bulunduğunu da hatırlatmak isterim. Ayrıca Türkçe hariç toplam 6 dilde altyazıya ulaşabilirsiniz. Eğer kanalıma abone olma konusunda henüz karar veremediniz ve bir şekilde bana destek olmak istiyorsanız, bu durumda bu bölüm beğendiyseniz bir like veya yorum bırakabilirsiniz. Sizin için en fazla yarım dakika sürecek olan bu süreç kanalımın daha fazla Türkçe öğrenen kişiye ulaşmasına yardım edecektir. Ayrıca yüzümde ufak bir tebessüme de neden olacağını hatırlatmak isterim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalın.